hpehˇ le kaꞈ mawˬ daꞈ-oˬ le. Mawˬ daꞈ jaˇ, saˍ ma hpehˇ le mawˬ daꞈ jaˇ. Chi mehˍ saˍ laꞈ awˬ lawn naˍ baˬ teˇ awˬ hk'e saˍ laꞈ htaꞈ oˇ ve แนะนำตัว te laˇ ve naˉ neˬ le saˍ laꞈ Daˍviˆ le chi ve saˍ laꞈ yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh, yawˇ hk'e suhˆ geu naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ hpehꞈ htaꞈ pa taw le saˍ laꞈ Daˍviˆ Caˍ mvuhˇ mehˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'e หมู่ที่ 4 le. Yawˇ ve yehˬ naˍ baˬ awˬ hk'e 306 ทับ mehˍ k'oˆ laˇ shuˉ htaˇ ทับ k'oˆ lo k'awꞈ ehˉ ngaˬ te maˇ g'a keu nawˉ la. บ้านใหม่แซะ le บ้านใหม่แซะ อำเภอเชียงดาว ca va ceˇ mehˍ. ป่าไม้แซะ Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e yawˇ ve caˉ daꞈ tuˬ ve yawˇ ve มือถือ naˍ baˬ yoˬ le, yawˇ ve โทรศัพท์ leh k'ai phone naˍ baˬ yoˬ le. 0633 594438. Chi ve hk'e yawˇ ve naˍ baˬ yoˬ le. Teˇ hkui awˬ hkuiˉ peuˬ hk'e k'o shaˍ teˇ pawˆ leh nawˬ taˍ hpehꞈ ve mehˍ shaˍ lawˬ. Yaꞈ k'aw lo teˇ ceuˬ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ, yaꞈ mehˉ htaˇ k'oˆ-a ve kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ sheˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh suhˍ ceuˬ ve teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ yoˬ mehˍ. Suhˍ ceuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ naˍ baˬ teˇ, naˍ baˬ teˇ chi nawˬ te laˇ ve yoˬ. Yoˬ, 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 chi hk'a shuˍ-e shaˍ laꞈ. Awˬ shehˍ awˬ tsuhˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ ve le chi ve, awˬ lawn teˇ ceuˬ tcuhˉ tcuhˉ cuˬ kaꞈ k'oˆ ve nawˬ ha yuˬ tawˆ laˇ g'a leh naˍ shaˍ ma. Nawˬ hk'a peu-eˬ g'aw peuˬ sheˍ shaˍ laꞈ, chi teˇ awˬ meh g'aw peuˬ-a sheˍ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ tcuhˉ tcuhˉ cuˬ kaꞈ k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ g'awˬ hk'ehˇ geu k'oˆ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh caˬ mvuhˇ kuiˬ geu k'oˆ ve, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh iˉ sho naw geu, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ g'aˆ taˉ chu geu, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ a mehˇ laˬ mehˇ geu, suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ po po lo-e geu, hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh g'aˆ shi tsuhˇ geu, k'awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ na kawˍ lehˆ geu, 10 ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh mawꞈ g'awˬ geu. Chi ve hk'a peu-eˬ hk'e awˬ geu, awˬ geu teˇ yoˬ le shaˍ laꞈ le, awˬ geu le. Awˬ geu teˇ geh ve chi teˇ moˍ hk'e leh chi ve hk'e te leh awˬ chi ve awˬ ha maˍ laˇ htaˇ k'awꞈ nehˇ na laˇ g'a ve oˇ ma chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve teˇ moˍ hk'e leh. Chi ve awˬ ha yuˬ mehˍ shaˍ laꞈ, 10 ceuˬ ve. Yoˬ, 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 chi ve yoˬ, chi ve yoˬ. Nawˬ a ciˉ hk'aˬ yaˇ yaˇ laˇ k'o g'a mawˬ naˍ teˇ g'aˇ le le. Mawˬ leh naˍ. Mawˬ, mawˬ. Awˬ shehˍ leh awˬ tsuhˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ a ve mehˍ le, yawˇ ve awˬ ma peuˬ lonˉ hk'e leh awˬ shehˍ leh awˬ tsuhˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ a ve. Hk'aˬ hk'e te dawˬ ve ceˇ k'oˆ maˍ piˇ shaˍ laꞈ, awˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ geu a yuˬ leh. Awˬ chi ve teˇ moˍ chi awˬ geu yuˬ ve, chi ve teˇ yaꞈ le le awˬ geu heuˆ ve yoˬ. Hk'e te leh na kawˍ lehˆ k'oˆ ve teˇ yaꞈ k'o yawˇ awˬ geu maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Na kawˍ lehˆ k'o chi teˇ maˬ le, chi teˇ maˬ. Yoˬ, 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 chi teˇ maˬ yoˬ, na kawˍ lehˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ ha nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ kaꞈ nu ve awˬ geu teˇ yehˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ geu teˇ yehˇ peuˬ ve yoˬ, shaˍ ma teˇ yaꞈ le le ve chi teˇ maˬ maˇ heˆ k'o. Hk'a peu-eˬ g'a keu dawˬ ve laˇ maˇ heˆ leh hk'aˬ nyiˇ ceuˬ g'a keu, hk'aˬ hk'e g'a te dawˬ ve le. Awˬ, chi ve hk'a peu-eˬ awˬ geu hk'a peu-eˬ teˇ yaꞈ le le hk'a shuˍ ehˍ keu a leh, iˉ kaˆ hk'aˬ ma ma maˇ caˉ awˬ shaˍ laꞈ. Iˉ kaˆ shehˆ hkehˇ hk'e g'a lawꞈ, shehˆ hkehˇ awˇ hkehˇ hk'e g'a lawꞈ caˉ leh awˬ shehˆ hkehˇ dawˬ ve teˇ pawˆ ve. Hk'e te leh yawˇ dawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma g'a yehˇ ve le k'oˆ k'o, hpehꞈ gehˇ sheˍ ve mawˬ ve oˇ hk'e ve a k'awꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ma. Hpehꞈ gehˇ sheˍ ve awˬ maˇ mawˬ sheˍ ve k'o, mawˇ kiˇ awˬ ca tuˬ a nyi leh g'a shiˍ ve awˬ tsuhˇ naˍ ve leh awˬ shehˍ naˍ ve law k'oˆ laˇ ve law k'o, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ na-e peu-eˬ ve yoˬ. Hk'e k'o dawˬ ve awˬ yanˇ teˇ nyi hk'aˬ nyi pawˆ dawˬ ve le. Dawˬ ve awˬ yanˇ k'o, a lawˉ teˇ pawˆ, a lawˉ teˇ nyi htaˇ k'o hk'e leh teˇ nyi ve shehˆ pawˆ g'a dawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ve awˬ maˇ caˇ hpehˇ k'o shehˆ hkehˇ dawˬ ve shaˍ ma. Awˬ maˇ caˇ hpehˇ k'o shehˆ hkehˇ dawˬ ve, nyiˇ nyi teˇ nyi k'o nyiˇ pawˆ ceh dawˬ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o teˇ nyi teˇ pawˆ ceh dawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ g'a-oˬ g'a la-oˬ ve law. Hk'e k'o hpehꞈ gehˇ sheˍ ve chaw teˇ moˍ k'o suhˍ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ceh dawˬ ve, teˇ nyi ve awˬ shehˆ nyi teˇ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o hk'e leh mvuhˇ hpeuꞈ la awˬ maˇ caˇ hpehˇ a k'o dawˬ a ve, oˇ hk'e ceh suhˍ nyi gaˬ k'o na-e ve yoˬ. Chi ve maˇ hpehꞈ maw sheˍ ve teˇ moˍ hk'e leh hpehꞈ maw ve k'o awˬ viˉ laˇ g'a hk'e leh hawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve hpehꞈ a. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ oˇ ve, a sheh htaˇ na kawˍ leh k'oˆ meuˬ ve k'o, nawˬ hawˇ kuiˬ leh gawˬ kuiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ awˬ cawˬ ve, chi teˇ maˬ hawˇ kuiˬ leh gawˬ kuiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o, chaw paˉ teˇ maˬ k'awꞈ la nyi. Chi teˇ maˬ k'o, chi teˇ maˬ k'o hawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ, gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve. Eˍ shu naw ceˇ mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e g'aˆ taˇ chu. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh g'aˆ taˇ chu k'oˆ ve chi, hawˇ kuiˬ leh gawˬ kuiˬ, gawˬ kuiˬ hpawˇ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ kaꞈ gawˬ kuiˬ hpawˇ cawˬ ve. Chi teˇ maˬ k'o awˬ hk'e leh, a meh laˬ meh k'oˆ ve yawˇ ve awˬ meh, a meh laˬ meh meh ve hk'e te yawˇ hawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ chi Awˬ nu teˇ maˬ mawꞈ g'awˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ gawˬ kuiˬ paˉ awˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ kaꞈ gawˬ kuiˬ hpawˇ cawˬ ve, hawˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Mawꞈ g'awˬ meh ve yawˇ ve awˬ meh. Hk'e k'o chi teˇ maˬ k'o g'awˬ hk'ehˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'o, gawˬ kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ ve, hawˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ. Hk'aw a ciˉ mvuh lehˬ te a laˇ k'o cawˬ ve yawˇ. Yawˇ ve awˬ meh g'awˬ hk'ehˇ meh ve. Caˬ mvuhˇ guiˬ. Chi teˇ maˬ k'o, caˬ mvuhˇ kuiˬ k'oˆ ve yawˇ, chi ve awˬ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ, nawˬ awˬ hk'aw hk'oˆ g'a ca ve, chi yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meh caˬ mvuhˇ kuiˬ meh ve. Awˬ nu teˇ maˬ, tcuhˉ tcuh aˉ chu, tcuhˉ tcuh aˉ cu gaˬ. Tcuhˉ tcuh aˉ cu ka k'oˆ ve chi ve, chi ve awˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve. Chi yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ tcuh aˉ cu ka meh ve, gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, hawˇ kuiˬ kaꞈ chehˇ ve shaˍ ma. Hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'e a, ma naˉ peuˬ k'ai, peuˬ k'ai. Peuˬ k'ai k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ peuˬ k'ai k'oˆ ve chi gawˬ kuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve, hawˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ meh peuˬ k'ai k'oˆ ve. Yawˇ kaꞈ maˇ mvuh law le, yawˇ kaꞈ maˇ mvuh law le, miˬguiˬ hk'aw ceh te leh awˬ hpaꞈ cawˬ leh awˬ tu ehˉ tawˆ la leh awˬ veˆ veˆ a ve law le. Yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ ha pa hkawꞈ maˬ ceh cawˬ ve shaˍ ma. Ha pa hkawꞈ maˬ kaꞈ k'o, awˬ k'aw k'aw peu eˬ leh awˬ hpaꞈ kaꞈ goˇ peu eˬ leh awˬ ti shiˍ ve chaw maˇ heˆ k'o kaꞈ k'awꞈ ca maˇ g'a ve chi ve yawˇ teˇ yanˇ. Hk'e k'o yawˇ htaꞈ ca k'o hk'e yawˇ ve oˇ ve chi ve awˬ cehˬ awˬ hpaꞈ nawˉ ehˍ teˇ yanˇ htaˇ ca k'o lehˬ mawˬ ve yoˬ le, mawˬ sha ve le. Chi ve mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ g'a ca ve, yawˇ aꞈ ca ve mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ g'a ca leh g'a haꞈ shaˉ tehꞈ ve. Hk'e te laꞈ sheh saˍ laꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ, chi ve na gawˬ leh k'oˆ ve awˬ shiˍ cawˬ ve teˇ ceuˬ laˇ, caˇ ve teˇ ceuˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, mehˉ htaˇ nawˬ k'oˆ chehˇ mawˬ leh, chi teˇ maˬ chaw yaˇ a meuˍ na maˇ g'a, na maˇ g'a dawˇ leh. Chi teˇ maˬ, chi ve na kawˬ leh k'oˆ ve na kawˬ leh chi teˇ yanˇ awˬ shiˍ cawˬ. Hk'e te leh caˇ maˇ g'a meh awˬ shiˍ heh ve yawˇ. Awˬ shiˍ maˇ caˇ, yawˇ awˬ hpu cawˬ ve teˇ yanˇ mehˍ na kawˬ leh oˇ awˬ shiˍ caˇ leh awˬ geu cawˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ, chi awˬ hpu ceh cawˬ ve meuˍ nyiˉ hk'e le ve awˬ shaˍ ma. Chi ve hk'a peu-eˬ ve awˬ geu htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, huˉ peuˬ htaˇ hehꞈ caˉ dawˬ ve laˇ maˇ heˆ leh awˬ tcuhˇ tcuhˇ kaꞈ caˉ dawˬ hpehꞈ ve laˇ. Law chehˇ awˬ ve k'o, shaˍ muˉ k'o chaw naˬ ngaˬ geh awˬ aˉ hk'aw laˬ ve k'o ngaˬ ca teh ve maˇ cawˬ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ g'aꞈ ca leh g'a caˉ taw piˇ ve teˇ pawˆ tiˉ awˬ tcuhˇ. Hk'e te leh hk'e cawˬ shaˍ ma chi ve naˆ tsuhˇ ve chi ve awˬ lawn chi awˬ tcuhˇ tcuhˇ g'a dawˬ ve k'o, a ciˉ hpiˇ sheˍ te daꞈ ve k'oˆ ma. Naˍ baꞈ teˇ poˬ mehˍ. Na tuˬ cawˬ k'o, a hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ na laˇ hpehꞈ-aw. Chi ve naˍ baꞈ nyiˇ yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ. Naˍ hpeuˆ ve naˍ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ ve le chi ve a. Ngaˬ hui maˇ miˬ guiˬ chehˇ k'o, naˍ hpeuˆ naˍ laˇ k'o, kaˆ naˍ ve, kaˆ naˍ awˬ shiˍ tawˆ naˍ chi hk'e k'ai ve, chi mvuh chi mvuh k'ai ve k'oˆ ma, aˉ boˆ hk'aˬ nyiˇ hk'oˆ htoˆ k'aw kaꞈ maˇ lehˬ g'a ve. Chi ve chi hk'e te a laˇ law k'o, chi ve naˆ tsuhˇ chi ve yehˇ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ pehˇ shiˍ hawehˉ awˬ hpfuh yehˇ ve le. Oˇ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ ceuˬ pehˇ shiˍ hawehˉ meh ve yawˇ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh, laˬ cuˉ lonˉ k'oˆ ve laˬ cuˉ lonˉ. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o aˉ hpaꞈ naˆ, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh, paˇ tawꞈ koˆ kaꞈ k'oˆ ve, chu fiˉ faiˍ kaꞈ k'oˆ ve yawˇ awˬ meh chi hk'e meh ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ moˍ chi a, chi ve suhˆ hpehꞈ ve teˇ yanˇ k'o awˬ geu heuˆ ve chi awˬ pfuhˇ ceh ve k'o awˬ hpfuhˇ heuˆ ve le. Awˬ hpaꞈ maˇ heuˆ le, awˬ geu leh awˬ hpfuhˇ le. Awˬ geu leh awˬ hpfuhˇ heuˆ ve, awˬ hpaꞈ maˇ heuˆ. Naˍ hpeuˆ leh awˬ kaˆ naˍ chehˇ ve chi mvuh chi mvuh ve oˇ ve k'o awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ tiˉ aˬ miˍ awˬ tcuhˇ g'a taw ve awˬ tcuhˇ yuˬ e laˇ leh aˬ miˍ fiˆ chiˇ a leh, aˬ miˍ 1 naˍ htiˍ 2 naˍ htiˍ hk'e chiˆ keu a ve cawˬ, aˬ miˍ toꞈ a cawˬ hk'aw hk'e te shiˍ k'o yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ peuˬ k'o, iˉ kaˆ awˬ mawꞈ nyiˇ shehˆ hkehˇ g'a lawꞈ te keu caˉ ve, keu caˉ ve chi maw maw maˇ beuˬ tcuh. 3 naˍ htiˍ k'o pehˇ ve yoˬ. 3 naˍ htiˍ biˇ a laˇ k'o, yuˬ tawˆ leh keu dawˬ ve yoˬ. Chi caˉ ve shehˆ hkehˇ ve chi hk'a peu-eˬ taw piˇ a k'o, chi naˍ hpeuˆ leh kaˆ naˍ chehˇ ve chi mvuh chi mvuh ve oˉ k'oˍ naˍ ve chi ve teˇ hkui, awˬ mawꞈ 30 naˍ htiˍ leh 1 naˍ liꞈ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ na-e ve yoˬ. K'awehˬ lawˬ kuiˬ kaꞈ shaˉ k'ai ve, oˇ kaꞈ nu ve kaˇ laˇ naˆ tsuhˇ juˆ hk'e le k'ai ve. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ ti ve awˬ ti hk'aw teˇ hk'aˇ cawˬ ve le saˍ laꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti. Chi teˇ moˍ ca nga jaˇ, ca nga jaˇ yawˇ chi pehˇ shiˍ hawˉ chi ve a, haw kuiˬ awˬ kaꞈ cawˬ ve, gawˬ kuiˬ awˬ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o chi pehˇ shiˍ hawˉ chi ve awˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ chehˇ, haw kuiˬ kaꞈ chehˇ leh awˬ hpaꞈ awˬ cehˬ naˆ tawˆ-e ve teˇ yanˇ heuˆ ve mehˍ. Awˬ hpaꞈ awˬ cehˬ naˆ tawˆ-e ve nawˉ-e ve teˇ yanˇ maˇ heuˆ. Awˬ hpaꞈ awˬ cehˬ naˆ-e ve teˇ yanˇ heuˆ leh, hk'e k'o chi ve laˬ cuˇ lonˉ k'oˆ ve k'o, gawˬ kuiˬ maˇ awˬ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve le laˬ cuˇ lonˉ k'oˆ ve, chi teˇ yanˇ k'o maˇ awˬ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve htaꞈ ma. Yawˇ ve awˬ meh laˬ cuˇ lonˉ k'oˆ ve hk'e k'o, chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh haw kuiˬ kaꞈ cawˬ, gawˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve pehˇ jaˇ ve naˆ tsuhˇ ca nga jaˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Aˉ hpaꞈ naˆ k'oˆ ve yawˇ a. Yawˇ hk'aw teˇ hk'aˇ hk'e cawˬ ve le maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ hk'aw la, iˉ kaˆ hk'aw la g'uiˬ peuˬ laˇ, mehˆ nawˉ nehˬ pehˬ laˇ meh le. Iˉ kaˆ g'uiˬ peuˬ tiˉ cawˬ ve teˇ teˇ yoˬ naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ htaꞈ ma. Chi teˇ moˍ kaꞈ, chaw paˉ teˇ moˍ leh ve leh ve teˇ maˬ, chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh, gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve naˆ tsuhˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ maˇ yuˬ ti a law k'o, haw kuiˬ kaꞈ ti hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ paˍ, naˆ tuˬ cawˬ leh naˍ, awˬ nu chaw, naˆ ve chaw. Maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ k'o teˇ maˬ k'awꞈ k'ai yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi teˇ pawˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ. Vuiˬ caw caw ve naˆ tsuhˇ ceˇ saˍ laꞈ, vuiˬ caw caw k'oˆ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve naˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ vuiˬ caw caw ve k'oˆ ve k'oˆ ma, kawˇ lawˉ k'o งูสวัสด k'oˆ ve le oˇ ve. Oˇ ve awˬ shiˍ tawˆ naˍ ve, awˬ shiˍ chu chu te leh awˬ hpfuhˇ hpfuhˇ tehˉ k'ai ve naˍ jaˇ ve oˇ ve a k'o, awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw mawˇ vuiˬ caw caw ve chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve naˆ tsuhˇ, chi ve a naˆ tsuhˇ k'awꞈ te tuˬ ve k'o, naˍ baꞈ teˇ k'o ฟ้าทะลายโจร le, naˍ baꞈ nyiˇ k'o aˉ vehˇ caˍ, aˉ vehˇ te k'oˆ ve yawˇ aˉ vehˇ maˇ heˆ mehˍ awˬ tehˬ tehˬ k'o, awˬ hk'e leh teˇ yanˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh aˉ vehˇ a shuˍ leh yawˇ ve awˬ meh maˇ g'a shiˍ leh aˉ vehˇ te hk'e te meh a piˇ ve. Hk'e k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o maˇ faiˇ naw ma k'oˆ ve maˇ hk'e te leh ngaˬ maˇ faiˇ hpaꞈ ceh keu a ve le. Hk'e k'o, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yawˇ a pawˆ ve k'o chi nyi chi ve แอลกอฮอล์ chi ve g'a pawˆ ve. Chi ve shawˆ keu a leh hk'a peu-eˬ teˇ geh shawˆ keu a leh, oˇ ve chi ve แอลกอฮอล์ keu a leh hkuiˉ a paˍ paˍ ve, hkuiˉ a paˍ maˇ cawˬ ve k'o awˬ hk'e leh kuˬ ve, aˉ htehˉ k'oˍ laˇ, oˇ chi maˇ k'oˍ laˇ oˇ hk'e ve k'aw keu teꞈ a leh แอลกอฮอล์ chi ve keu a leh suhˉ tawˆ sheˍ leh awˬ hk'a yeꞈ nehˆ a leh shehˍ piˇ a. G'a shehˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'e leh, chi ve kaꞈ hk'awꞈ nyiˇ suhˍ nyiˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ na-e ve yoˬ. Hpehꞈ mawˬ ve k'o, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ shehˍ mawˬ a shawˍ mehˍ. Teˇ pawˆ g'a shehˍ ve hk'e te leh, yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'o, caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'o ma naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ kaꞈ, caˇ maˇ hpehꞈ ve g'aˆ shaˍ ngaˇ shaˍ vaˇ tu hpeuˇ meuˇ caˍ aˉ hpehˇ shiˍ, chi teˇ moˍ caˇ maˇ g'a. Yawˇ hk'a dehꞈ shehˍ leh na la-oˬ kaꞈ, chi teˇ moˍ k'awꞈ caˇ law k'o, hk'e leh k'awꞈ teꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nyi suhˍ nyi ve awˬ hk'aw chi teˇ moˍ maˇ caˇ law k'o, hpehꞈ la kehˉ sheˍ ve k'o, na cheˇ ve yoˬ, maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'o nawˬ oˇ ve maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, oˇ hk'e k'o. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ cawˬ k'o na laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Na tuˬ maˇ cawˬ k'o awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai nyi maˇ hk'awꞈ yaꞈ suhˍ yaꞈ ve le, maˇ peuˬ a laˇ ve. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, chi ve awˬ tcuhˉ naˍ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ ve le, awˬ tcuhˉ awˬ caˆ naˍ ve. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ nawꞈ daꞈ kuiˬ hkui tcuhˉ k'o laˇ laꞈ tcuhˉ hk'e awˬ tcuhˉ nawꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ve awˬ caˆ leh awˬ mvuhˇ ku nuˇ chi hk'e ve teˇ moˍ naˍ ve. Chi ve naˆ tsuhˇ te tuˬ ve k'o, Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ k'o suhˆ chaw k'oˆ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh hpoꞈ geu le. Chi ve kaꞈ suhˆ cehˬ awˬ geu tiˉ yehˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh suhˆ caˉ teuˍ, suhˆ caˉ teuˍ k'oˆ ve yoˬ. Suhˆ geu te leh awˬ hpfu teˇ taw k'o, awˬ hpfu k'awꞈ cawˬ teˇ taw k'o, chi teˇ taw geu cawˬ ve oˇ ve suhˆ oˇ ve teˇ yanˇ. Hk'e k'o, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh, pfuhˇ hpaꞈ nyi, pfuhˇ hpaꞈ nyi, pfuhˇ nyiˉ k'oꞈ e k'oˆ ve ma. Awˬ tehˬ tehˬ k'o pfuhˇ nyiˉ k'oꞈ e k'oˆ ve pfuhˇ hpaꞈ nyi. Hk'e k'o shehˆ, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e leh, suhˆ chi g'aꞈ k'oˆ ve, suhˆ chi g'aꞈ, oˇ ve caˬ tehꞈ hpaꞈ hk'e le te leh awˬ cehˬ cawˬ ve k'oˆ ma. Oˇ ve pfuhˇ hpaꞈ hk'e le te leh awˬ cehˬ cawˬ ve. Teˇ pawˆ awˬ ha maˍ laˇ k'o k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Chi ve naˍ baˬ teˇ k'o suhˆ chaw le, suhˆ chaw. Suhˆ chaw, suhˆ chaw k'oˆ ve chi, suhˆ chaw chi ve k'o, hk'aw hk'oˆ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve le, htawˇ cawˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ nuˇ hk'e awˬ ca cawˬ ve, hk'aw kuiˬ awˬ maˇ cawˬ. Chi ve yoˬ suhˆ chaw k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ meh suhˆ chaw chi ve awˬ geu heuˆ ve. Hk'e k'o chi teˇ maˬ hpoꞈ chi awˬ peh jaˇ le, gawˬ kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ hk'aw kuiˬ kaꞈ peh jaˇ ve, ca nga jaˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ chi teˇ maˬ kaꞈ. Iˉ kaˆ gawˬ gawˬ kuiˬ le, gawˬ gawˬ kuiˬ hk'e yehˇ hk'aw hk'e k'oˆ le peh jaˇ. Chi teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ. Suhˆ caˉ teuˍ naˍ k'oˆ ve awˬ hpfu awˬ caˉ awˬ caˉ cawˬ ve k'oˆ ma, yawˇ teˇ taw k'o awˬ geu, teˇ taw k'o awˬ hpfu, teˇ taw k'o awˬ geu hk'e te cawˬ ve, awˬ cehˬ lonˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ chi ve uiˍ jaˇ. Suhˆ cehˬ lonˉ awˬ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ geu chi oˇ hk'e cawˬ ve, teˇ taw k'o awˬ hpfu, teˇ taw k'o awˬ geu, yawˇ ve chi oˇ ve Laˇ huˍ awˬ meh suhˆ caˉ teuˍ ne meh piˇ a ve. Hk'e k'o shawˍ paˇ ve teˇ ceuˬ chi ve, chi ve yoˬ suhˆ chi g'aꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui suhˆ chi g'aꞈ k'oˆ ve chi ve yoˬ. Oˇ ve pfuhˇ hpaꞈ hk'e le ve awˬ cehˬ k'oˆ ma, awˬ cehˬ hk'e te leh yawˇ awˬ veˆ kaꞈ cawˬ, hk'e te leh yawˇ ve awˬ geu yehˇ ve chi ve kaꞈ. Chi ve kaꞈ caˉ dawˬ ve le, teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ dawˬ leh naˍ. Awˬ, chi ve awˬ naˬ jaˇ leh tu maˇ gaˬ ve k'o, teˇ hkeh teˇ hkeh dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, a k'aw lawˉ taˍ dawˬ htaˇ shaˍ ma. Awˬ tcuhˉ awˬ caˆ naˍ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ caˆ naˍ leh kanˉ te maˇ g'a, ca tu a kaꞈ naˍ ve, tu maˇ gaˬ ve, teꞈ chiˉ ca te maˇ g'a, ca tu gaˬ k'o kaꞈ ca huˉ maˇ g'a ve, oˇ hk'e ve k'o, a k'aw lawˉ teˇ pawˆ shehˆ hkeh dawˬ peuˬ k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'o teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ, maˇ bvuhˆ jaˇ. Maˇ jawˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ hk'e le, yaˇ miˇ ma hk'e le ve teˇ hpaˍ leh awˉ hk'aˆ paˍ hk'e le le hkui tcuhˉ naˍ ve le, hkui tcuhˉ laꞈ suhˉ naˍ awˬ caˆ naˍ ve. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ yoˬ. Hkui tcuhˉ k'o a sheˍ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ve dawˬ ve. Nawˬ te haw ve cawˬ laˇ shaˍ laꞈ-oˬ. Ngaˬ loˍ htaˇ ca ve k'oˆ ma shaˍ laꞈ-oˬ, shu ngaˬ geh awˬ laˬ htaˇ ca piˇ ve, ngaˬ maˇ g'a ca tiˇ a sheˍ shaˍ laꞈ-oˬ. Nehˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, a ciˉ loˍ leh hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ hk'e leh. A ciˉ ciˉ tiˉ k'o g'a hpehꞈ-aw neˬ. Yoˬ, chi ve shaˍ laꞈ lonˉ ca haˉ America chehˇ ve yawˇ January htaˇ k'o, mawˇ ka la htaˇ k'o yawˇ k'awꞈ la tuˬ ve hteˇ mvuhˇ yoˬ. Ngaˬ hui, nawˬ hui chi ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hk'awꞈ k'o, nawˬ hui ceˇ maˬ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ lawn jeˬ daꞈ chehˇ mawˬ ve oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, ca yuˬ k'oˍ laˇ g'a hpehꞈ-aw mehˍ shaˍ laꞈ-oˬ. Nawˬ kaꞈ laˬ leh naˆ chi teˇ yuˬ laˇ leh maˍ laˇ k'oˆ yoˬ. Ca caˉ taw piˇ laˇ k'o, hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Ca caˉ taw leh awˬ hk'oˆ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkehˇ ve ngaˆ 10, 20 baꞈ, 30 baꞈ k'oˆ leh. Yehˬ naˍ maˇ hpfuhˇ g'a ve law yoˬ, nawˬ naˍ maˇ hpfuhˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ hpfuhˇ yoˬ. Na tuˬ maˇ cawˬ le hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le hk'e k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, chi ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hkui hte ve naˆ tsuhˇ le, hkui mehˆ hkui hte ve. Chi ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Kawˇ lawˇ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ hpehꞈ jaˇ ve, a naˍ teˇ k'oˆ k'o, a naˍ teˇ ceuˬ yoˬ k'oˆ ma, teˇ hkui hk'aw ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ nga jaˇ ve. อุบัติเหตุ hpehꞈ ve le, yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ le, oˇ hk'e kaꞈ hpehꞈ a le. Oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve ngaˬ hk'e le ve chaw k'o hk'e leh, meuˇ hk'aw k'ai tuˬ maˇ loˍ ve, meuˇ hk'aw ca k'ai hpu baˬ maˇ cawˬ ve law. Hk'e k'o, teꞈ chiˉ hpu baˬ maˇ peuˬ leh g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, laꞈ gaiˉ k'oˆ ve chi ve, laꞈ gaiˉ chi ve awˬ hk'aw hk'oˆ kaꞈ cawˬ, g'awˬ kuiˬ awˬ caˍ kaꞈ cawˬ, haw kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, ca nga a. Hk'e k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, tcuhˉ naˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'oˆ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ neˇ maˇ g'a yuˬ ti teh ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, chiˉ pehˇ nehˆ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ chiˇ te caˇ ve le, teꞈ chiˇ lehꞈ ve teˇ te hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, hk'e leh maˇ tehˆ k'oˆ ve shu hko pa la suh ti a ve pehˬ jaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, naˍ kawˆ ehˉ k'oˆ ve, naˍ kawˆ ehˉ chi kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ hk'e k'o pehˬ jaˇ. Hko hk'aw kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a ca yuˬ baˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, suhˉ veˆ lonˉ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ meh hk'a dehꞈ maˇ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ suhˉ veˆ lonˉ ceh tiˉ shiˍ ve. Hk'e k'o, suhˍ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, hk'e leh miˬ shi k'oˆ ve le, miˬ shi ngaˬ hui kawˆ lawˆ yaˇ k'o, chi hkawꞈ caˇ jaˇ ve miˬ shi oˇ ve. Hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, hk'e leh zuhˇ hawˉ ma yoˬ, chi kaꞈ awˬ chi hkawꞈ caˇ ve yoˬ le, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw. K'awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, hk'e leh g'aˇ maˇ naˆ hteuˍ k'oˆ ve chi awˬ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve le, g'aˇ maˇ naˆ hteuˍ k'oˆ ve chi awˬ nawˉ hk'aw hk'oˆ gawˬ kuiˬ awˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi ve awˬ ha yoˬ le, awˬ ha. Chi ve naˍ baˬ teˇ awˬ ma k'oˆ naˆ saˍ laꞈ sheh htaˇ ve. Chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh g'aˇ maˇ naˆ hteuˍ k'oˆ ve. G'aˇ maˇ naˆ hteuˍ, yawˇ ve awˬ cehˬ chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ ca awˉ teh piˇ kaꞈ teꞈ puiˉ jaˇ ve, jeꞈ nehˇ a k'o chi awˬ caˍ ceh hpeuˇ a leh ti kaꞈ teꞈ nga jaˇ ve. Yawˇ ve awˬ meh g'aˇ maˇ naˆ hpaꞈ meh ve, g'aˇ maˇ naˆ awˬ hteuˍ. Chi k'o tcuhˉ naˆ le. Chi ve tcuhˉ naˆ nuˉ gawˬ kuiˬ cawˬ ve neˇ maˇ g'a yuˬ ti a ve, chi awˬ ti nga jaˇ ve, ti teꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ tuˇ ca awˉ ti ve, maˇ g'awˬ ti tuˬ loˬ. Htoˇ chi kaꞈ naˆ tsuhˇ lonˉ lawˬ le, chi ve le chi nawˬ k'oˆ ve hk'e, hko ceˬ hko jaˇ peh jaˇ chi k'o ngaˬ k'o g'awˬ baˬ hk'e jaˇ chi teˇ maˬ taˆ gaˬ puiˉ jaˇ le. Ciˉ pehˇ nehˆ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ chi te caˇ ve law. Maˇ heˆ maˇ heˆ, ciˉ pehˇ nehˆ awˬ chi teˇ maˬ saˍ laꞈ awˬ chaw nu paˆ teˇ maˬ oˇ ve awˬ geu awˬ geu awˬ geu taˆ puiˉ jaˇ ve, g'oˬ pa suh taˆ ve nawˬ k'oˆ hk'e g'awˬ baˬ ve k'oˆ meuˬ ve. Chi ve naˍ kawˆ ehˉ k'oˆ yaꞈ, naˍ kawˆ ehˉ, chi ve naˍ kawˆ ehˉ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ ve. Naˍ kawˆ ehˉ, naˍ kawˆ ehˉ ve awˬ meh. Hk'e te leh ngaˬ awˬ yawˇ htaꞈ awˬ te yehˇ ve mehˍ, awˬ hpaꞈ maˇ yehˇ. Mawˬ daꞈ, mawˬ daꞈ-oˬ, mawˬ daꞈ-oˬ. Yawˇ awˬ te yehˇ ve. Hk'e te awˬ nu paˇ teˇ maˬ. Suhˉ pehˇ nehˆ. Awˬ nu paˇ teˇ maˬ k'o, awˬ nu paˇ teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ k'o, laꞈ gaiˉ k'oˆ ve, laꞈ gaiˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh yawˇ hk'aw yawˇ ca cawˬ ve maˇ cawˬ, awˬ cehˬ maˇ cawˬ, yawˇ hk'aw yawˇ suhˆ cehˬ aꞈ ca chehˇ ve k'o maˇ yawˇ. Suhˆ cehˬ aꞈ suhˆ k'oˍ hk'aw suh faˆ ca caˇ keu aˉ ve hk'aw chehˇ leh, awˬ geu peu miˬ chaˇ tcuhˉ nawꞈ a leh chehˇ ve yawˇ kaꞈ naˍ k'uˇ hk'e ve yoˬ. Laꞈ gaiˉ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ meh. Hk'e te awˬ nu teˇ maˬ hk'e suhˉ ve, suhˉ ve ve, suhˉ htaˇ ve shiˍ mvuhˇ a, shiˍ mvuhˇ leh, k'oˆ nawˬ ngaˬ g'awˬ piˇ la. Chi ve suhˉ ve lonˉ k'oˆ ve, suhˉ ve lonˉ k'oˆ ve chi ve awˬ to leh awˬ guiˬ k'uˉ yehˇ ve mehˍ chi teˇ yaꞈ. Hk'e te hawˉ teˇ maˬ te. Suhˉ ve lonˉ hui k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui teˇ kaꞈ kaꞈ k'o hk'e juˇ lu veˆ le naˍ k'oˆ ve a lawn shuˍ a dawˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ shiˍ le, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ k'oˆ ve a. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi awˬ ha maˍ laˇ-oˬ ve leh le. A viˉ shaˍ beˍ miˬ chi ve le nawˬ chuˇ a leh hk'aˬ hk'e caꞈ keu piˇ kaꞈ tawˆ la puiˉ jaˇ mehˍ chi ve, chi ve teꞈ puiˉ jaˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ ti jaw ve po htoˇ, ti jaw leh k'awꞈ tawˆ baˬ peuˬ ve a suhˉ gaˬ saˍ laꞈ geh hk'e leh naˆ tsuhˇ lonˉ a law chi ve. Awˬ viˉ, awˬ viˉ a paˉ yaꞈ oˇ ve, a paˉ yaꞈ awˬ shiˍ mvuhˇ a oˇ ve a hk'a yaˇ yaꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ chi ve daꞈ puiˉ jaˇ ve. Daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yoˬ. Hk'e te chi teˇ maˬ chi ve teˇ yaꞈ maˇ tehˆ yoˬ, shaˍ ma maˇ tehˆ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui hko pa la paˇ awˬ suh te a ve. Hko pa la paˇ te ve. Zuhꞈ hawˉ ma, chi ve hk'e, zuhꞈ hawˉ ma. Teˇ maˬ k'o zuhꞈ hawˉ ma chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca nga jaˇ ve teˇ teˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ bon k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hpu shi maˇ peuˬ leh awˬ, yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ bon nyiˇ taw nehˉ te hteh-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ g'awˬ keu daꞈ k'o g'awˬ keu daꞈ leh awˬ, a kuiˉ ceˬ hk'a dehꞈ hpeh kawˆ a leh awˬ, yawˇ htaꞈ teꞈ peh ve k'oˆ ma. Hk'e te teꞈ peh piˇ ve, maˇ caˉ nawꞈ daꞈ k'oˆ ve, teˇ maˇ tawˍ daꞈ laꞈ sheh hk'e le, hpeh a ve hk'e le awˬ tcuhˉ hk'e le maˇ te tawˍ daꞈ g'a teˇ paˉ teˇ maˬ kawˆ e kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ k'ai ve k'oˆ maˇ sha law. Naˆ tsuhˇ chi ve a jaˇ le G'uiˬsha gu a ve naˆ, G'uiˬsha ve te ve awˬ ceuˬ a jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, ngaˬ ve awˬ to kaꞈ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ te, yuˬ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve ngaˬ te laˇ shehˍ hpaˇ awˬ suhˍ hk'e te leh yawˇ chi ve teˇ hpaˍ yuˬ te a laˇ ve yoˬ ngaˬ. Chi hpu teˇ baꞈ maˇ heuˆ laˇ yawˇ hk'a peu-eˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ k'ai leh ca k'awꞈ tuˬ a nyi ve, mawˇ g'aꞈ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te juˇ toˇ g'a ve le hk'e k'oˆ laˇ ve, awˬ mvuhˇ k'o teˇ paˉ teˇ hk'aˇ chehˇ ve, awˬ mvuhˇ k'o ceh dawꞈ daꞈ ve, te toˇ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve tcuhˉ nawꞈ daꞈ ve heh jaˇ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ htoˆ lawˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'aw maˇ peuˬ lawꞈ lawꞈ gaˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tawˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ gaˬ. Hk'e te te ma miˬ shiˍ hpu le, miˬ shiˍ hpu k'o ngaˬ hui caˇ hk'e le awˬ tcuhˉ cehˇ oˇ shu. Chi yawˇ ve yehˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ hk'e cawˬ shuˍ maˇ la e yaꞈ cawˬ shuˍ ve chi ve miˬ shiˍ chi ve k'o awˬ shaˉ nawˬ k'oˆ ve, miˬ shiˍ a leh zawˇ ma chi ve k'o neˇ maˇ oˇ paˍ heuˆ e leh hteh ve, loꞈ ca guˆ leh hteh ve, oˇ hk'e ve sha ve, oˇ ve awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ chawꞈ tawˆ ve htaꞈ ma chi ve. Hk'e te leh coˇ na ve, coˇ na ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ leh tcuhˉ naˆ k'oˆ meuˍ ve leh, naˍ kawˆ leh ciˉ pehˆ nehˆ leh suhˉ ve lonˉ leh maˇ tehˆ leh laꞈ gaiˉ chi teˇ moˍ k'o hk'e leh yawˇ awˬ shaˍ awˬ mvuhꞈ ku chi teˇ moˍ haˆ haˆ te caˍ laˇ g'a ve k'oˆ ma. G'uiˬsha chi kaꞈ maˇ nga lawˬ. Haˍ g'awˇ ve chaw awˬ pon tiˉ k'o lehˬ, ngaˬ g'a hkanˍ caˇ ve leh teˇ ha po chi laˇ lawˇ hpehꞈ ve shaˍ ma naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ. Naˆ tuˬ maˇ cawˬ k'o awˬ nu k'awꞈ k'ai nyi. Naˍ baꞈ ngaˇ maˬ poˬ le, teˇ pawˆ naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ le, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ. Teˇ pawˆ lehˬ naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ laˬ mehˍ. Maˇ ren le, maˇ ren naˍ ve a naˍ le naˆ tsuhˇ le. Maˇ ren k'oˆ ve hk'e ve, oˇ ve cancer le, cancer naˆ tsuhˇ mehˍ, cancer hpehꞈ ve chaw hk'a dehꞈ na mehˍ. Chi ve teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ k'o, maˇ le k'oˆ ve le, maˇ miˬguiˬ paˉ htaˇ k'o, cancer a naˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e ceh shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aꞈ te tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi awˬ lawˉ teˇ ceuˬ g'uiˬ naˆ ma k'oˆ ve iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, g'uiˬ go lo k'oˆ ve chi iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ lonˉ a kaꞈ chehˇ a chi g'uiˬ go lo k'oˆ ve teˇ yaꞈ, g'uiˬ naˆ ma k'oˆ ve teˇ yaꞈ lawˬ k'aˉ ehˉ a ceh chehˇ ve. Hk'e k'o, shehˆ ma teˇ maˬ k'o, pfuhˇ tiˍ, shehˉ shiˍ aꞈ chehˇ ve pfuhˇ tiˍ le, jeˬ aꞈ chehˇ ve pfuhˇ tiˍ maˇ heˆ. Awˇ ma teˇ maˬ k'o, laˇ k'awˍ mehˆ le, awˇ ma teˇ maˬ k'o hk'e leh, ngaˇ ma teˇ maˬ k'o hk'e leh, pfuhˇ chaw mehˆ k'o, pfuhˇ chaw naˆ tawˆ e ve le, pfuhˇ chaw naˆ tawˆ e ve awˬ mehˆ. Hkawꞈ ma teˇ maˬ k'o, nawˉ leh g'awˇ, suhˍ ma teˇ maˬ k'o, suhˍ ma teˇ maˬ k'o, hiˉ miˬ shiˆ te meuˬ ve le, miˬ shiˆ te meuˬ ve awˬ taˍ hiˉ nu taˍ k'oˆ ve. Hiˉ ma teˇ maˬ k'o hk'e leh hpeꞈ nawˬ shiˍ k'oˆ ve. Awˇ ma teˇ maˬ k'o hk'e leh hpuiˇ naˆ, hpuiˇ naˆ tawˆ e ve awˬ suhˍ le, hpuiˇ naˆ maˇ cawˬ k'o mehˉ nyi naˆ tawˆ e ve awˬ suhˍ g'a yehˇ ve. Chi ve teˇ moˍ yoˬ mehˍ. Maˇ le hpehꞈ ve, cancer hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ k'o hk'e leh le, oˇ shaˍ maˇ daꞈ jaˇ ne, hk'a dehꞈ yehˇ leh hpuiˇ awˬ ha hk'a dehꞈ te teh laˇ law. Yehˬ nawˬ hpuiˇ naˆ k'oˆ leh yehˬ, cuˇ ve pfuhˇ tiˍ mehˍ shaˍ law, chi ve pfuhˇ tiˍ mehˍ. Pfuhˇ tiˍ guˇ ve mehˍ chi. Daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Chi ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, meuˇ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, meuˇ hk'aw chehˇ ve chaw kaꞈ maˇ le hpehꞈ ve maˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw ngaˬ chehˇ kuiˬ kawˆ lawˇ yaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ngaˬ chehˇ awˬ ve shaˍ ma kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ a ve yoˬ. Yawˇ a tiˉ k'o hk'e leh te na piˇ oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ ca k'ai kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ leh mawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ la leh ngaˬ geh awˬ chi ve awˬ hkui teˇ moˍ awˬ shehˍ htaˇ nawˬ hui a k'oˆ laˇ meuˬ ve chi ve hk'a peu-eˬ awˬ tcuhˉ tiˉ ca leh te taw piˇ leh, awˬ shehˍ ma suh ve k'oˆ ma, awˬ shehˍ ma maˇ le awˬ puˇ ma awˬ shehˍ ma oˇ ve suh a laˇ leh awˬ hk'e leh awˬ shaˍ hk'aw loꞈ e a ve awˬ shaˉ, awˬ suhˍ hk'aw loꞈ e a ve awˬ shaˉ oˇ teˇ g'aˇ, chi ve naˆ tsuhˇ chi teˇ moˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca leh awˬ k'awꞈ baꞈ huˉ leh goˉ ehˍ te leh k'o teˇ yaꞈ le le hk'a pawˇ daꞈ leh awˬ meuˇ k'awꞈ te ve, awˬ meuˇ k'awꞈ te leh awˬ shiˍ hk'aw k'awꞈ keu ve, awˬ shiˍ hk'aw k'awꞈ keu leh awˬ hk'e leh naˬ jaˇ oˬ ve chaw k'o, naˬ jaˇ leh maˇ g'a zuhꞈ chehˇ a ve oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw k'o suhˍ shiˍ hk'a gaˬ dawˬ hpehꞈ ve, ngaˇ shiˍ ve suhˍ shiˍ hk'a gaˬ taw piˇ ve, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a te taw piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maw maw g'a dawˬ leh, kaˇ chehˇ-oˬ, kaˇ chehˇ-oˬ, saˍ laꞈ kaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ, chi ve awˬ shaˍ ma awˬ chi ve awˬ hpehꞈ maw ve chaw teˇ moˍ k'o, awˬ viˉ laˇ g'a yehˇ ve yoˬ. awˬ hk'awꞈ hk'aw g'a dawˬ ve, mawˇ geh awˬ ca tuˬ a nyi leh, nawˬ chi maˇ le taˍ hpehꞈ ve law ma ne k'oˆ laˇ ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ dawˬ tuˬ loˍ ve shaˍ ma. Mawˇ geh awˬ ca tuˬ a nyi leh nawˬ maˇ le hpehꞈ ve chi awˬ laˇ yaˇ hteˇ neuˬ hk'e ceh tiˉ shawˍ ve hpehꞈ geh shawˍ ve k'oˆ laˇ ve law k'o, chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ pawˆ te taw piˇ a k'o, teꞈ chehˇ maˇ shiˍ-oˬ na k'ai ve. Hk'e te leh yawˇ dawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, hk'awꞈ nyi suhˍ nyi yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e le, hk'awꞈ nyi suhˍ nyi leh teˇ chi ngaˇ nyi maw maw ve chi awˬ, maˇ g'a caˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ, yawˇ maˇ caˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˆ shaˍ, ngaˇ shaˍ, vaˇ tu, hpeuˇ meuˇ caˍ, aˉ hpehˇ shiˍ, kaˍ piˉ paˉ haˍ k'oˆ ve chi ve teˇ moˍ leh, heh puiˉ hk'aw ve k'o, piˉ k'awehꞈ shaˍ k'oˆ ve, mawꞈ nyiˉ shaˍ k'oˆ ve, hpaˆ pun shaˍ, heh vaꞈ shaˍ, chi teˇ moˍ maˇ caˇ hpehꞈ. Oˇ ve maˇ caˇ leh, chi ve teˇ moˍ ngaˬ k'oˆ laˇ hk'e le, chi ve yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ hk'e le, hk'a dehꞈ ka g'a na g'a k'o hk'e leh, suhˍ nyi te leh teˇ chi ngaˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ hpehꞈ ve maˇ le, ကင်ဆာ a naˍ k'oˆ ve chi awˬ hpehꞈ geh sheˍ ve teˇ moˍ k'oˆ ve k'o, mehˉ ve yoˬ, mehˉ cheˆ ve yoˬ, maˇ cawˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpehꞈ mawˬ leh nawˬ maˇ le hpehꞈ ve jaˇ awˬ lawn ma ne, laˇ yaˇ htiˇ shaˍ htiˇ shawˍ htiˇ shiˍ hk'e gaˬ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve law k'o, awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ g'a yehˇ ve shaˍ ma. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ teˇ pawˆ g'a taw-oˬ gaˬ k'o, yawˇ ve chi awˬ hpfuhˇ ma chi maˇ hehnˇ puiˉ-oˬ k'oˆ ma. Awˬ ma peuˬ lonˉ chi, awˬ ma peuˬ lonˉ chi awˬ suh-oˬ ve leh, awˬ shaˉ ceh tiˉ cuˬ ve leh, hk'e k'o, chi yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ hk'e le, hk'a dehꞈ k'awꞈ ca huˉ leh, pawˇ daꞈ leh awˬ goˉ-ehˍ te leh k'awꞈ geuˆ leh meuˇ laˇ k'o, awˬ shiˍ hk'aw keu leh k'awꞈ dawˬ ve chi ve, jaˇ-oˬ ve chaw k'o awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ g'a yehˇ-oˬ. Hpfuhˇ chaw mehˆ k'oˆ ve chi hpfuhˇ chaw ve mehˆ shiˍ a k'oˆ le, chi ve mehˆ shiˍ a k'oˆ ve mehˍ le, hpfuhˇ chaw awˬ tu maˇ heˆ awˬ mehˍ. Le shaˍ laˍ le, k'awꞈ mehˆ shiˍ a k'oˆ ve. Hk'e te leh, vaˇ k'awꞈ awˬ mehˆ kaꞈ, vaˇ k'awꞈ kaꞈ awˬ mehˆ tiˉ heuˆ ve le. Yoˬ, yoˬ, awˬ mehˆ ceh tiˉ heuˆ ve yoˬ. Hk'e te chi ve hiˉ nu k'oˆ ve le, hiˉ nu k'oˆ ve miˬ shiˆ tuˇ le, miˬ shiˆ awˬ taˍ. Hiˉ nu miˬ shiˆ te ve awˬ taˍ duˇ, miˬ shiˆ te tuˬ ve awˬ taˍ duˇ hiˉ nu k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve awˬ meh. Chi teˇ maˬ k'o, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui a maˍ laˇ meuˬ ve nawˉ leh g'awˇ k'oˆ ve awˬ hpaꞈ nawˉ-ehˍ cawˬ meuˬ ve chi ve awˬ tu, awˬ k'awꞈ lehˬ ceh yehˇ ve leh le. Chi ve yawˇ ve awˬ meh nawˉ leh g'awˇ meh ve yoˬ. Chi ve hpfuhˇ tiˍ mehˍ, hpfuhˇ tiˍ guˇ ve. Chi teˇ maˬ hpfuhˇ tiˍ k'oˆ ve k'o, hpfuhˇ tiˍ chi teˇ ceuˬ miˬguiˬ aꞈ chehˇ meuˬ ve maˇ heˆ mehˍ, miˬguiˬ aꞈ chehˇ ve maˇ yehˇ. Iˉ kaˆ hk'aw shehˉ shiˍ leh a ceꞈ nehˆ hk'aw a ve aꞈ chehˇ ve hpfuhˇ tiˍ oˇ teˇ yaꞈ yehˇ ve. Iˉ kaˆ hk'aw le. Miˬguiˬ hk'oˆ te ve teˇ maˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Iˉ kaˆ hk'aw ceh mehˍ, iˉ kaˆ hk'aw chehˇ shiˍ. Iˉ kaˆ hk'aw chehˇ teˇ yaꞈ chi ve kaꞈ, chi ve k'o iˉ kaˆ hk'aw chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'oˆ go go te toˇ ve k'o ma chi iˉ kaˆ lonˉ a kaꞈ cawˬ. G'uiˬ go lo, g'uiˬ go lo. G'uiˬ go lo k'oˆ ve yoˬ. Chi ve aˉ hpeꞈ lawˇ shiˍ. Chi ve aˉ hpeꞈ lawˇ shiˍ le hk'e na. Yoˬ, yoˬ. Hpeꞈ lawˇ shiˍ k'oˆ ve, aˉ hpeꞈ lawˇ shiˍ k'oˆ ve leh พริกไทย k'oˆ ve le. Aˉ hpeꞈ lawˇ shiˍ, hpeꞈ nawˬ shiˍ, hpeꞈ nawˬ shiˍ. Chi ve awˬ hk'aˬ ve aꞈ yehˇ ve le k'oˆ k'o chi, maˇ g'a, awˬ peꞈ maˇ g'a nuˬ tuˬ ve aꞈ yehˇ ve k'oˆ ma. Awˬ peꞈ maˇ g'a nuˬ tuˬ ve aꞈ yehˇ ve, hpeꞈ nawˬ shiˍ. Hk'e te leh, hpuiˇ naˆ ve awˬ suhˍ kaꞈ hk'aˬ nyi jaˆ k'o naˉ. Chi ve teˇ yaꞈ k'o, hpuiˇ naˆ ve awˬ suhˍ chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ dawˬ htaˇ k'o shehˆ jaˆ g'a keu ve, naˍ paw aꞈ laˇ, mehˍ tu aꞈ laˇ, a ciˉ hnoˆ hk'aw leh awˬ suhˍ shehˆ jaˆ ceh heuˆ ve, chi ma ma maˇ heuˆ. Hk'e k'o shaˍ ma teˇ yaꞈ maˇ mawˬ tuˬ ve, awˬ g'uiˬ naˆ ma k'oˆ ve teˇ yaꞈ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ, chi teˇ maˬ ceh tiˉ keu a ve, chi teˇ maˬ ceh tiˉ mawˬ laˇ ve ngaˬ oˇ hk'aw yuˬ a ve leh nawˬ video hk'aw yuˬ a ve ngaˬ chi ve. Chi teˇ maˬ hk'e le ve iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve yawˇ kaꞈ lawˬ k'aˉ ehˉ a chehˇ ve hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ hk'oˆ naˆ tawˇ chi g'awˇ lawˇ g'awˇ lawˇ iˉ kaˆ hk'oˆ ceh te toˇ ve k'oˆ ma oˇ ve kawehˬ tuˬ ve te leh haˆ g'a ca kawehˬ yuˬ ve nawˬ ca yuˬ chehˇ k'o iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ ve laˇ k'o nyi htuˆ maˇ g'a. Oˇ ve g'uiˬ naˆ ma k'oˆ ve a shi taˇ le k'awꞈ le. Chi ve teˇ hpaˍ yoˬ, a naˍ hpehꞈ leh maˇ le hpehꞈ ve chaw gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ. Ok, teˇ pawˆ, teˇ pawˆ hk'e, htaˇ ve maˇ re poˬ le, maˇ re a naˍ poˬ le k'o naˍ paˍ suhˍ hk'e, hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ ve naˆ tsuhˇ ceh yoˬ le. Yoˬ, yoˬ, chi hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ ve yaˇ miˇ ma k'o, mawˇ luˆ hk'e ve behˬ ve le ca naˍ puiˉ ve cawˬ law. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui k'o awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh laiˉ g'aˇ g'a gu jaw leh, yawˇ awˬ meh chi hk'e meh piˇ a ve yoˬ. Hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e leh hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ ve a ceh maˇ heˆ a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ ceuˬ ve kaꞈ yehˇ maˇ ve yoˬ. Chi hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ chehˇ ve k'o awˬ hk'e leh, chi ve teˇ moˍ yehˇ ve leh chi ve a k'aw lawˉ teˇ ceuˬ k'o ka cha, ka cha chi awˬ maˇ ve awˬ shiˍ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, hpoꞈ a sheh htaˇ k'oˆ meuˬ ve le, oˇ ve awˬ to caˇ ve, awˬ shiˍ caˇ ve ngaˬ hui, hk'e k'o, co nu paˇ ve teˇ maˬ k'o, suhˉ ve aˉ chu k'oˆ ve, chi ve shehˆ ceuˬ ve chi htaꞈ pawˇ daꞈ leh, awˬ guiˇ te caˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ guiˇ te leh awˬ shiˍ te dawˬ kaꞈ hpehꞈ ve shaˍ ma nga e jaˇ yawˇ htaꞈ. Ca kaꞈ ca nga e jaˇ leh awˬ te kaꞈ te nga e jaˇ ve hk'ehˇ hk'aw suhˍ tawˆ ve, awˬ pon awˬ pon lonˉ hpehꞈ ve maˇ jehˇ naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ pawˇ daꞈ leh awˬ tcuhˇ tcuhˇ g'uiˬ ca g'a ve law k'o, teˇ yaꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ keu leh teˇ pawˆ tiˉ beh caˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ bvuhˆ puiˉ ve. Beh caˇ k'o, awˬ mawꞈ 30 naˍ tiˍ hk'e gaˬ laˇ k'o, tawˆ chehˇ ve chi jehˇ laˇ ve yoˬ. Jehˇ laˇ leh naˬ chehˇ ve k'o kaꞈ, naˬ chehˇ ve k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ na ve shaˍ ma vaiˇ jaˇ. Hpoꞈ k'o hk'aˬ hk'e ve yehˇ ve le, awˬ caˍ yehˇ ve laˇ, cuˇ awˬ caˍ nuˇ ve yehˇ laˇ, awˬ hpaꞈ yehˇ ve laˇ, hpoꞈ. Awˬ chi ka cha k'o awˬ hk'e leh awˬ hpaꞈ kaꞈ awˬ cehˬ kaꞈ nuˇ ehˍ kuiˬ awˬ yehˇ ve. Hpoꞈ k'o awˬ hk'e leh awˬ hpaꞈ nuˇ ehˍ ve kaꞈ maˇ yehˇ, heh kuˉ kaꞈ maˇ yehˇ, awˬ kaiˍ ve ceh yehˇ ve. Hk'e te leh chi ve aˉ chuˇ suhˉ ve k'oˆ meuˬ ve chi ve k'o, awˬ hpaꞈ kaꞈ awˬ caˍ kaꞈ awˬ cehˬ kaꞈ hk'e te yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ te htaˇ k'oˆ ve htaꞈ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ caˇ cawˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve law k'o awˬ hk'e leh, teˇ yaꞈ ve hk'a shuˍ ehˍ hk'a ma e keu leh awˬ teˇ pawˆ tiˉ beh caˇ. Daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ leh ca nga jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ, chi ve teˇ moˍ kaꞈ. Ka cha cehˬ awˬ g'a ti-aw laˇ, htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ te k'oˆ k'o g'a ti-aw laˇ. Aˬ, ngaˬ hui geh awˬ tiˉ k'o hk'e te ti-a k'oˆ ma shaˍ law, teˇ cehˬ nyiˇ cehˬ ceh to yaꞈ ceh ti-a ca ti teh ve yoˬ. Teꞈ chiˉ a ciˉ maˇ ca yuˬ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ loˍ a laˇ htaˇ k'o nawˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, ca shaˍ yuˬ ve. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Zoom hk'aw loˍ la ve hk'e ngaˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Facebook hk'aw hk'e awˇ ha g'aˇ hk'e cawˬ law, chi teˇ hkui shaˍ ma na hk'a bon ve Facebook hk'aw le awˇ ha g'aˇ cawˬ law. Maˇ shiˍ yaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ g'aˇ na nyi tuˬ cawˬ leh naˍ. Ngaˬ k'oˆ tuˬ cawˬ ve tiˉ k'o, shaˍ laꞈ-oˬ, laˬ leh hk'awꞈ caˇ yaˇ gaˬ k'o naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ teˇ ceuˬ le caˉ laˇ leh caˉ haw laꞈ dawˬ paˍ peh jaˇ tuˬ yoˬ. Caˉ haw leh awˬ shiˍ kaꞈ te ve laˇ k'oˆ piˇ awˬ shiˍ kaꞈ. Awˬ shiˍ kaꞈ te g'a k'o awˬ shiˍ kaꞈ te hawˆ. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Caˉ ve tiˉ k'o, caˉ ve tiˉ k'o awˬ hk'e leh, chi kaꞈ teˇ maˬ k'o, ngaˬ aˉ g'a shiˍ daꞈ k'oˆ ma, shaˍ laꞈ-oˬ. Hpa la hk'aw ca caˉ kuiˬ cawˬ leh ca te laˇ ve a k'o, a ciˉ te haˍ la naˍ k'oˆ ma, awˬ shiˍ tiˉ k'o te, awˬ shiˍ te g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o awˬ shiˍ te laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ shiˍ kaꞈ te caˉ ve awˬ nawˬ aˉ hk'aw te caˉ laˇ leh awˬ kaw hk'aw keu leh awˬ teˇ kaw ve hk'aˬ ma hawˇ k'o chi ma nawˬ dawˇ ve hk'e le hawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, shaˍ laꞈ. To yaꞈ te leh ca taw la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ, shaˍ laꞈ. Oˇ teˇ hk'aˇ oˇ ve gehˇ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve naˆ tsuhˇ chi ve gehˇ caˉ hpehꞈ ve yoˬ laˇ maˇ laˇ. Caˉ hpehꞈ jaˇ neˬ. Kehˉ kaꞈ caˉ hpehꞈ, aˬ miˍ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh caˉ kuiˬ awˬ ti cawˬ gaˬ k'o caˉ hpehꞈ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, oˇ hk'e k'o gu a laˇ ve yoˬ tehꞈ le, htoꞈ kawehˉ kaꞈ cawˬ law. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Htoꞈ kawehˉ laˬ hkeh ehˉ k'o, mawˇ oˇ ve ka daꞈ ka daꞈ ehˉ vuiˬ k'o, oˇ ve ca vuiˬ hpehꞈ ve law. Laˬ hkehˉ awˬ, oˇ ve kehˬ awˬ hkehˉ g'a te cawˇ ve oˇ hk'e ve maˇ, oˇ ve maˇ te, plastic k'o, a haˉ cawˬ ve oˇ ve yawˇ awˬ peꞈ cawˬ ve law. Ceramic k'oˆ ve, ceramic. Kehˬ hkehˉ maˇ heˆ k'o lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ miˇ kuiˬ cawˬ puiˉ ve leh. Oˇ shu กาแฟ keu dawˬ meuˍ ve hpehꞈ-aw laˇ liꞈ k'oˆ hk'e ve ka daꞈ kehˇ-oˬ, ka daꞈ ka daꞈ kehˇ-oˬ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ, oˇ ve maˇ hpehꞈ. Awˬ hk'e k'o, hk'e k'oˆ ve g'a te ve yoˬ. Oˇ ve nawˬ k'oˆ hk'e co-eˬ co-eˬ le oˇ ve. Co-eˬ maˇ heˆ, co-eˬ maˇ heˆ k'o hpanˍ. Ceramic te ve oˇ ve ceramic. Ceramic te te maˇ heˆ k'o chi ngaˬ hui meh g'uˇ kawˆ le. Oˇ ve kehˇ-oˬ k'oˆ ve kehˇ-oˬ, kehˇ-oˬ, kehˇ-oˬ saˍ, kehˇ-oˬ hpehꞈ ve, kehˬ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ maˉ piˇ shaˍ le. Naˍ baˬ teˇ naˍ baˬ nyiˇ a ma ve le. Peuˬ aˉ k'o hk'e na tuˬ maˇ cawˬ k'o hk'e ngaˬ kaꞈ jehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ pon yaˇ le saˍ laꞈ kaꞈ yaꞈ puiˉ gaˬ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ Daˍviˆ le yawˇ meh hk'e saˍ laꞈ Daˍviˆ Caˬ mvuhˇ meh ve yoˬ. Laˇ hoꞈ naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha piˇ a ve taˇ laꞈ taˍ le yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ nyi ma cawˬ ve le chaw yaˇ htaꞈ ga gaˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh lo laˬ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ suhˍ ceuˬ le suhˍ ceuˬ maˍ laˇ ve yoˬ le. Naˍ baˬ teˇ awˬ hk'e awˬ shehˍ awˬ tsuhˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ awˬ shehˍ awˬ tsuhˇ naˍ ve naˆ tsuhˇ awˬ pon leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e naˍ hpeuˆ naˍ ve naˆ tsuhˇ le naˍ hpeuˆ hpeuˆ ve le. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw k'o maˇ jaw k'o naˍ hpeuˆ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e naˍ baˬ shehˆ awˬ hk'e vuiˬ caw caw ve naˆ tsuhˇ ceˇ vuiˬ caw caw ve le. Hk'e leh naˍ baˬ awˇ hk'e awˬ tcuhˉ naˍ ve naˆ tsuhˇ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le. A shu teˇ g'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ k'o shawˉ paꞈ nyi le k'o hk'e saˍ laꞈ lonˉ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh yawˇ ve htiˇ yuˬ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ k'o hk'e shawˉ paꞈ nyi Laˇ hoꞈ awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ te htaˇ k'o hk'e yawˇ laˬ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ kaꞈ cawˬ ve le awˬ kaweh kaꞈ ca te leh ca leh yawˇ yuˬ laˬ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e hkui mehˆ hkui hteh ve naˆ tsuhˇ ceˇ hkui mehˆ hkui hteh ve awˬ hk'e yuˬ ve yoˬ shaˍ lawˬ le. Chaw yaˇ chi ve awˬ hk'e อุบัติเหตุ hpehꞈ hk'e jaˇ ve le. อุบัติเหตุ k'oˆ ve accident le. Kaˇ htiˍ ve kaˇ guˆ ve suhˉ cehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te k'o hk'e yoˬ. Hkui meh ve hkui mehˆ ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o paˍ dawˇ e ve teˇ g'aˇ cawˬ puiˉ ve le. Oˇ hk'e awˬ pon leh awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e maˇ re naˍ ve awˬ pon le maˇ re uˍ naˍ ve awˬ pon naˆ tsuhˇ le. Leh hk'e awˬ leh meuˇ teˇ maˬ suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e hk'e hk'aw suhˍ tawˆ ve ceˇ. Hk'e hk'aw suhˍ tawˆ leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma a ma k'oˆ naˆ chi htaˇ shaˍ lawˬ. Mawˇ luˆ naˍ ve mawˇ luˆ behˬ ve oˇ hk'e ve. Mawˇ luˆ k'oˆ ve hk'e yaˇ hpui teˇ uiˍ naˍ ve yaˇ hpui teˇ uiˍ behˬ ve suhˍ tawˆ ve oˇ hk'e awˬ pon ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o leˇ she dua k'oˆ ve le ngaˬ hui hk'e hk'aw suhˍ awˬ shiˍ tawˆ ve. Hk'e hk'aw awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ chi htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ hk'e chi ve shehˆ ceuˬ le hkawꞈ leh awˬ hk'e behˇ caˇ ve ceˇ mehˍ behˇ caˇ ve le. Chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon le yaꞈ puiˉ yawˇ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Na nyi tuˬ maˇ cawˬ ve hehˉ le. Shaˍ ma ngaˬ teˇ hkawˇ na nyi. Na nyi hpaˍ na nyi hpaˍ. Saˍ laꞈ yawˇ shaˍ Daˍviˆ Caˬ mvuhˇ hk'aˬ chehˇ ve te naˍ. Teˇ hkui sheˍ yawˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ ve teˇ hkui sheˍ. A shehˍ ve ha maˇ g'a luˬ la leh ngaˬ. Maˍ laˇ maˍ laˇ yawˇ chehˇ ve awˬ te. Yawˇ hk'e oˇ ve chi ve ceˇ daˇ awˬ chehˇ ve ceˇ daˇ. Ceˇ daˇ mehˍ naˆ chehˇ. Ceˇ daˇ mehˍ naˆ chehˇ ve chi ve yoˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te yoˬ, chi ve yawˇ chehˇ ve. Maˇ chaweh ca leh shawˉ hpaꞈ nyi chaw liˇ vaˇ liˇ te htaˇ maˇ chaweh hawˉ laˇ k'o daꞈ le. Yoˬ yoˬ yoˬ. Saˍ laꞈ Daˍviˆ Caˬ mvuhˇ le yawˇ หมู่ที่ 4 yehˬ naˍ baˬ hk'e 306/1 mehˍ k'oˆ laˇ ทับ 1 te ve. Paˍ maiˉ paˍ maˇ naˉ paˍ maiˉ shehˉ laˇ. Paˍ maiˉ shehˉ laˇ, paˍ maiˉ shehˉ saˍ laꞈ caˬ laˇ geh chehˇ ve le. Mehˆ naˆ mehˆ naˆ chi mehˆ naˆ teˇ hk'aw yoˬ. Ceˇ daˇ yawˇ ve naˍ baˬ kaꞈ cawˬ mehˍ le chi a teˇ hkui chi ve Facebook kaꞈ hk'aw k'awꞈ nyi hpehꞈ a saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon Facebook maˇ k'oˆ ngaˬ ve Facebook hk'aw yawˇ ve naˍ baˬ teˇ g'uiˬ cawˬ cawˬ ve yoˬ le. A moˍ k'awꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le.